Kuaiknyo acok olahraga. Iyo kan, ayam kampuang tu dagiangnyo padek. Apo duo, pacik siko ciek, sinan ciek. Dabiah, bismillahi Allahu Akbar. Lai bisa dikubak sasarupo ayam ras kuliknyo? Ndak, disiram jo aia angek manggalagak. Dicabuik bulu tu ciek-ciek, dirateh jo pisau kater, baru nampak paonyo. Bara lamo prosesnyo. Kalau di bandara, Pak, pailah, Pak, ka sinan. Iya kan? Ha. Bedanyo jo celana dalam, bahannyo agak taba, pi pas bantuak alang-alang maco tu jo. Iya kan? Ini kaum muslimin. Iya kan? Adi ma datangnyo ndak badoso, Pak, disebabkan oleh perempuan yang membuka aurat. Sudah adakah anak Minang yang seperti itu? Sudah ada. Ya kan? Dia anak orang Minang.